Инал, аиҿцәажәара ҳалагаанӡа исҭахын абас исыҵоуҳәарц, иарбан ҩымҭоу сзыԥхьаша абри ҳаамҭазтәи алитература, иҿыцқәоу рахьтә иаҳа? Ҿыцқәа рахьтәи ҳҳәозар, аԥсуа сахьаркыратә литература ҳгозар, сгәанала, хымԥада иаԥхьатәуп ижәеинраала роман «Аџьынџь», Мушьни-Таип Алашәриа иҭижьыз. Ажәакала, ҳмилаҭ рлахьынҵа зегьы ианпыҟҟала иануп убра ароман аҿы. Ари ароман урысшәалагьы еиҭагоуп, Наталиа Ванханен ҳәа аурыс еиҭагаҩ дуӡӡа урысшәала еиларцәажәахьеит. Аоператорцәа шәазхиазар, аиҿцәажәара ҳалагап, шәара шәазхиоума, Инал? Ус анакәха, шәтәа, шәҭыԥ аанышәкыл, саргьы сҭыԥ аанызкылап. Инал Гыцба диит 1994 шықәсазы Гәдоуҭа араион Хаԥсҭа ақыҭан. Далгеит Олег Ҷанба ихьӡ зху Хаԥсҭатәи ашкол. Иҵара иациҵеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи рзанааҭ ала. Анаҩс идыррақәа изирҳаит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аспирантура алитератураҭҵаара ала. Аус иуеит ари аинститут аҿы алитература аҟәша аҟны. Иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы астудентцәа аԥсуа литература дырзаԥхьоит. Иҩуеит ажәеинраалақәа. Иҭыжьуп иажәеинраалақәа реизга «Сгәеисра, саамҭа» захьӡу. Ишәыԥшаар шәылшоит аинтернет Аԥснатека аҟны. Акрааҵуан аԥсуа литература салацәажәарц сҭахижьҭеи, аха абас иманшәаланы алитература бзиаӡаны издыруа дсымԥыхьамшәацызт. Шәара шәзыԥхьахьоу алитератураҿы ҳәа сшәазҵааӡом, шәызмыԥхьац ауп аинтерес исымоу. Литератураҭҵааҩык иаҳасаб ала еилыскаауеит ирацәаӡаны аԥсуа литература шәшаԥхьахьоу. Шәара аус шәуеит, абриаҟара аԥсуа литература, мамзаргьы иара зеиԥшла алитература здыруа уаҩыс иқәымшәац, аиашами? Сара ус схы сыԥхьаӡом, избан акәзар, иаартны иуҳәозар, сара сызԥхьахьоу аиҳа сызмыԥхьац даараӡа ирацәоуп. Аԥсуа литературатә ҳҳәозаргьы. Аԥсуа литературатә ҳҳәозар. Арахь аԥсуа литература маҷызшәа збоит. Мамоу, имаҷӡам. Имаҷӡам, даара акырӡа иҭбаауп. Уи, иаҳҳәап, автор аӡә дугозар, ихатәроу аӡәы, ҩышықәса, хышықәса иԥхьарагьы аамҭа уцәагар ҟалоит. Ушаԥхьо еиԥш. Ушаԥхьо еиԥшуп, ааи. Ус хыхь-хыхь унақәырҩны уцо, мамзаргьы аҳәоуқәа зегьы цқьа урызхәыцны, хшыҩҵак урызхәыцны. Акарандашь кны уаԥхьа ақьаад ықәҵаны аҩымҭақәа урыԥхьозар, уи зысҳәаз уиоуп, уаԥхьоит уазхәыцны, иашами, агьама, ахаара иаҵоу зегьы уцәа, уда, ушьа ианырыртә еиԥш умццакӡакәа. Усҟан уара иалуҩаауа, иугәаԥхаз, иаҳҳәап, аҳәахьақәа, иҟазар афразеологизмқәа, мамзаргьы, иаҳҳәап, аԥсабара асахьаҭыхра, абри зегьы аамҭа уцәагоит. Уи шәара анаука шәнапы злалаку ала, хәыҷык иаҳа инарҵауланы шәазнеиуеит, уи еилыскаауеит. Иара абжьааԥнытәи аԥхьаҩгьы даԥхьаҵәҟьозар аҩымҭа, ус имарианы, иааинырсланы дзаԥхьаӡом, иаҳҳәап, ихатәроу ҳгозар Ацынҵәарах, иашами? Ацынҵәарах ус рҳәоит, сара ҽнак ҩымш рыла саԥхьеит ҳәа. Уи иарбан ԥхьароу, са исзеилкаауам, дышԥаԥхьоз? Уи асиужет уанаго акәхап. Асиужет уанаго, иаҳҳәап, ирццакны уара иуҭаху аҭыԥқәа мамзаргьы иуарҳәаз, иашами? Абри азҿлымҳара амоуп, абри уаԥхьа даара акыр уанаҳәоит ҳәа уазҳәаз, убырҭ урзыӡырҩны уаԥхьозар, уи атәы еилкаауп, аха ҭынч иара иаԥхьатәуп. Абри схамшҭып, нас, кыр аамҭа ҵыргьы, ихааӡа сгәы иҭазаап ҳәа аҩымҭа уаԥхьозар, иаҳҳәап, Ацынҵәарах еиԥш иҟоу, са сгәанала, уи мчыбжьык аҟара уцәагоит. Уажә иаҳҳәап, ус анышәҳәа, исгәалашәеит ашколтә аамҭақәа. Ашкол аҿы сара санаԥхьоз, алитература иарбанызаалак, иаурысума, иаԥсуама, абри, иаҳҳәап, апеизаж, аԥсабара данахцәажәо, убри сара сзыҳәаны аинтерес ацӡамызт, абри ирацәаны, ихьӡи, даҟьак, ҩ-даҟьак, абри дзахцәажәои ҳәа сгәы иаанагон автор изыҳәан. Исҭахын ирласны асиужет, абри аиҿцәажәарақәа ахьыҟаз иаҳа сазцон. Уи ақәроуп, ус узырҟаҵо, избанзар асиужет уагоит, ирлас-ырласны еихышәшәо асиужет убар уҭахуп, аха хәыҷык аамҭа анцалак, уқәрагьы аҽаԥсахуеит, ухәыцшьагьы аҽаԥсахуеит, усҟан иаҳа инарҵаулан иуҭахуп, убри автор абри аԥсабаралагьы иуеиҳәогьы еилукаауа уалагоит, ахәыцшьагьы унарҵоит. Иашоуп. Убри анышәҳәа, акы ԥысшьоит, азин сышәҭозар. Иаҳҳәап, ашколтә программа иалоуп Баграт Шьынқәба иажәеинраала «Ахра иалиааз». Даараӡа ахәыҷқәагьы иргәаԥхоит, иара адуцәагьы, ус апоезиа бзиа избо, даараӡа азҿлымҳара арҭоит. Аԥсны иаҿирԥшуеит, излеилыскаауа ала, абни аҵла хәыҷы. Иашаны еилышәкаауеит, аха рыцҳарас иҟалаз иоуп, убри зегьы ирзеилкаауам. Иаҳҳәап, ишԥаҟоу дара ацәаҳәақәа? Ажәҩан иаҵәа иалакнаҳа, ус иакушәа џьара мчык, храк агәаҿы амахә раҳа, иаҿагылоуп ҵла хәыҷык. Ишԥаҿиааи ахаҳә кәамԥа, иназгазеи уаҟа абри, зыҭра зҳауаз ашьха уарба иаҿыҵшәазар ҟамлари? Зегьы иџьаршьоуп излагылоу, ахаҳә дацла иҟәырҷҷо, еиҳа-еиҳа ирҵауло, иалнацәаауеит уи злачо. Ашьанҵара, ахаҳәцәцара, алҩеиԥш аԥҭан аҿачу, уи аҵла хәыҷ амацара қәԥароуп, хыхьчароуп изҿу. Ҳәа убас егьырҭгьы. Аԥша анкылҟьо уи ашьхатәыла, наанытә аџьқәа анхыжәжәо, уи аҽахьчоит аҳәаҭыхла, ахра дшадкыла агәымшәо. Иахьатәи аамҭагьы ианаалоит иара. Иахьагьы уи ауп изҿу Аԥсны. Абри уажә ҳахәаԥшуазар, шәара иашаӡаны иазгәашәҭеит, ҟазак иаҳасабала уҳәар ҟалоит, абри ажәеинраала ишиашоу Аԥсны ишазынархо. Уи иара ихаҭа Баграт Шьынқәба игәалашәарақәа руак аҿгьы иаахтны иҳәоит. Иаҳҳәап, уажәы аԥсабара асахьаҭыхрала иалагоит абраагьы, ԥхьан ишышәҳәаз еиԥш. Ашкол аҿы сара ари ажәеинраала ҿырҳәала исҵеит акәымзар, ҿырҳәала исҵеит акәымзар, ус ҵаны исымамзи? Ахәшьара бзиазы, изаҟаразаалак абри иаҳәоз, амаӡа, абри аԥсабара асахьала иҭихуаз, изаҟаразаалак сзыҳәаны акы аасмыртит. Аха нас саныҩеидас, ишышәҳәаз еиԥш, дырҩегь санаԥхьа, даҽакала саԥхьа иаагылеит уи ажәеинраала. Иаҳҳәап, иара актәи ацәаҳәагьы, ажәҩан иаҵәа иалакнаҳа, ус иакушәа џьара мчык, иашами? Абра ажәҩан иаҵәа ҳәа дызҿу Баграт Шьынқәба иашаҵәҟьаны ажәҩан иаҵәа акәӡам. Абри иаҳбо зегьы сахьацәаарала еибаркуп. Даҽакала иуҳәозар, ажәеинраала ахы инаркны аҵыхәанӡа метафоратә сахьанҵала аԥсы ивнаго. Ажәҩан иаҵәа, са сызлахәаԥшуа ала, уи даҽаӡәы даҽакала идикылар ҟалоит, иашами, апоезиа аҟны аӡәгьы дҿаҳәаӡам, ихы дақәиҭны дхәыцуам. Са сызлахәаԥшуа ала, аԥсҭазаара бзиа иатәуп ажәҩан иаҵәа. Баграт Шьынқәба ииҳәар ииҭахи? Уара ухәыҷуп, иҳәеит, иашами, аҵла хәыҷ иаҿирԥшу. Араҵәҟьагьы аҵла хәыҷума дызҿу иара? Мамоу, аҵла хәыҷы ишышәҳәаз еиԥш Аԥсноуп. Аԥсны иагьа уадаҩрах днагахьазаргьы, иагьа икыдҟьахьазаргьы, иашами, аԥсуа жәлар иагьа џьарбахьазаргьы, урҭ иҿаҳәазаргьы, зегь акоуп, иахьа Аԥсны аинҭәылара, аизҳара мҩаҿуп ҳәа Баграт иҳәо, иара аԥхьанатәгьы, ани ажәҩан иаҵәала. Нас иаҳҳәап, ара шәара сшәырԥшӡеит, наанытә аџьқәа анхыжәжәо, уи аҽахьчоит аҳәаҭыхла, ахра аҽадкыла агәымшәои. Наанытә аџьқәа анхыжәжәо, абригьы зегьы метафоралоуп ишҳадаҳкылаша. Аџьқәа ҳаззиҳәои? Аџь иара аԥсабарала уахәаԥшуазар изакәи? Изакәу иоуп, иӷәӷәоу, иашами? Баграт Шьынқәба иҳаиҳәо иоуп. Аҳәынҭқарра дуқәа, аҳәынҭқарра дуқәа, иаҳҳәап, ианеилаҳәуа аамҭазыҳәаны, рҳәынҭқарра рзымхьчакәа, иашами? Уара ухәыҷны, излаулшазеи абранӡа ааира ҳәа? Абас ауп азҵаара иқәиргыло. Уи ишәҳәеит шәара ашкол аҿы, саргьы исзеилкаауамызт аҵакы ҳәа. Уажәтәи ахәыҷқәагьы ирзеилкааӡом, аха уеизгьы ашколтә программа иалагалан иҟоуп, уи иашоу иашаму? Мамзаргьы арҵаҩы ирзеиҭеиҳәар акәу, аха ахәыҷы уеизгьы еиликаауама уи, уаназхәыцлак, агеополитикагьы иадҳәалоуп. Мамоу, изеилкааӡом, аха иара апрограмма ахаҭа ҳахәаԥшуазар, сыԥсӡамзар, 10-тәи акласс аҿоуп иахьалагылоу. 10-тәи акласс, мамзаргьы 11-тәи акәзар, иаҳҳәап, итәоу ахәыҷы, дыхәыҷуп ҳәа узҳәома, уажә исҳәеит, аха уажәшьҭа дқәыԥшуп, ииҳәо идыруа, ииуа идыруа, иашами? Аҭоурыхгьы дахысуеит. Аҭоурыхгьы дахысуеит. Иҭышәынтәалахьоу хаҭароуп, хаҭара хәыҷык ауп ҳәа абас ҳҳәар ҟалоит. Убри аҟынтәи иара ихаҭа абра ҳазлацәажәоз амаӡақәа изеилымкааргьы инагӡаны, арҵаҩы дызхахәу иалҳәарц азоуп, иашами, иаалыртырц азоуп. Абас ҟалымҵар, иаалмыртыр абарҭ амаӡақәа зегьы, ахәыҷы игхоит акы, ихдырра, ихдырра ҳәа изысҳәо иоуп, зеиԥштәи ихдырра акәӡам, амни ажәеинраала аилкаара аганахьала. Иҩбахаз иара аԥсуа сахьажәа, аԥсуа абжьы, иашами, абри адинамика иаҵоу, абри агьама инагӡаны изеилкааӡом. Абри шәара Баграт Шьынқәба иажәеинраала шәанаԥхьозгьы ишәҳәеит, аметафора ҳәа шәхы иашәырхәоит ажәа. Уи шәара шәнаукатә усумҭа акәын абри, ибзианы аҭҵаара Баграт Шьынқәба ипоезиа. Шәара шәаԥхьагьы уи атема аӡәыр инапы алаикхьазма, иҭиҵаахьазма, иҿыцу шәара ишәыԥшааи? Иҿыцу аԥшаара даара иуадаҩуп. Аха уашьҭазар, иуԥыхьашәар ҟалоит. Амала убри аангьы уашьҭазароуп абри иҿыцу сԥыхьашәандаз. Сара, иҳәап, аӡәы изымҳәаз сҳәандаз ҳәа. Абри аҩыза ахықәкы анумоу, кырынтә игәасҭахьеит, уманшәалахаӡом. Уара уашьҭалароуп, абарҭ ирҳәахьоугьы, иашами, иҭырҵаахьоугьы, зегьы уаԥхьаны, уара еиҭа ҿыц аҩымҭақәа урыԥхьаны, абри амҩаҿы акруԥыхьашәар, убысҟаноуп уара, иҳәап, аихьӡара анумоу. Ани аҿыц мацара аҳәара, уи иашамзар ҟалап, аха азҵаара исышәҭаз инаԥшьны исҳәар исҭаху иоуп, Баграт Шьынқәба ихаҭа итәы ҳҳәозар, уи иануадаҩыз аамҭа азыҳәаны арҿиарахь ишьапы ихигеит. Раԥхьаӡа акәны ииҩыз жәеинраалоуп, 1930 шықәсазы иҩит иара, иахьӡуп «Ажәытәтәи агарашәа». Сара абри инаԥшьны азин сышәҭозар, ак сҳәар сҭахуп. Даараӡа ихадароу. Иаҳҳәап, зны-зынла ирҳәоит, абри ауаҩы апоезиа иадҳәалоу, мамзаргьы апроза иадҳәалоу, иашами, еиҳараӡак иара апоезиагьы. Ихаҭа днатәаны, абри иҩныҵҟатәи ацәалашәара, абри ахаара инаҭаз гәынхәҵысҭала инырыз ацәаҳәақәа днатәаны ииҩыз роуп, мамзаргьы изҩыз иоуп апоет иашаҵәҟьа. Иашами? Абас лассы-лассы ирҳәалоит. Уажә Баграт Шьынқәба изынарханы ҳахәаԥшуазар, Баграт Шьынқәба зыӡбахә сҳәаз ажәеинраала, абри «Ажәытәтәи агарашәа», иара ихаҭагьы иҳәоит, уи аԥхьаҟагьы иазгәарҭахьан иара иҳәаанӡа, иаҳҳәозар, Владимир Бабахь-иԥа Агрба, Шьалуа Инал-иԥа, Валентин Коӷониа, зыӡбахә сҳәараны иҟоу абри аҷыдара азгәарҭахьан. Уи закәу иоуп, абри ажәеинраала Баграт Шьынқәба ианаԥиҵоз, даҿыԥшит иан даныхәыҷыз изылҳәоз агарашәа. Уи иахьӡуп «Аӡеицәа рашәа». «Аӡеицәа рашәа» Баграт Шьынқәба 1940 шықәсазы ашәҟәахьы иигеит. Атекст ашәҟәы ианиҵеит. Уи ҳара иаадыруеит иара иҭижьыз 1949 шықәсазы аԥсуа жәлар рпоезиала. Абарҭ зыхьӡ зҳәаз аҵарауаа абри ажәеинраала аганахьала даараӡа иҭырҵааит асиужет, аиҿартәашьа, даҽакы, даҽакы. Сара «Аӡеицәа рашәеи» иара Баграт Шьынқәба иажәеинраала еиҿырԥшны санахәаԥш, атекстқәа саԥхьа иқәҵаны, избеит Баграт Шьынқәба аа-цәаҳәак ишиашоу иан лгарашәа ишаҭәу. Ԥшь-цәаҳәак роуп Баграт Шьынқәба иациҵаз. Ушьҭа ицәырҵуеит азҵаара. Ус рҳәоит, иаҳҳәап, аҵарауаа, мамзаргьы аԥхьаҩцәа, Баграт Шьынқәба дҟазоуп, дыклассикуп, иашами? Аха амни ԥхьан сызлалагаз ахәыцра шҟа ирханы даҿымԥши, даҿыԥшны абри ала ахә ҳшьузар, ара ҳиашаӡам. Ара са сгәанала иҟоу иоуп. Баграт Шьынқәба даҿыԥшит, аха даҿыԥшратәы иҟазҵазоуп ихадароу. Иҟазҵаз закәи? Иара игәы иҭаз, иара ииныруз, ихәҷы аахижьҭеи иан илалааӡаз агәыбылра, апоезиа ашҟа, ажәлар рдоуҳа ашҟа, аԥсшәа ахаара ашҟа, абри зегьы бзоуроуп. Аҭаацәа рҭакԥхықәра. Аҭаацәа рҭакԥхықәра. Ҳәарада, азҵаара абра ианыԥшуеит. Иара Баграт Шьынқәба ихаҭагьы иҳәахьан, далазыргаз апоезиахь арҿиара, абри акәиц ишьа идаҿы изырҿыхыз аԥсуа жәлар рпоезиа шакәу. Иашами? Абри ауп дзықәгылаз иара ахы инаркны аҵыхәанӡагьы. Абри Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа рҵара мариоуп. Уи сара ашколаҿ сынҭазгьы гәасҭахьан, аҵара сыцызҵозгьы рҳәон, еихышәшәо иҟоуп, еилыхха. Иаразнак ухаҿы иааиуеит, угәалашәараҿы инхоит. Уи инамаданы ирҳәалоит Ҷлоуаа рбызшәа ҳәа. Саргьы издыруа Ҷлоуаа, аус зцызуа ауаагьы, ус издыруагьы дара саншьцәа дуқәа роуп, урҭ сырҽхәаргьы сҭахыми. Аха ара рҽхәара мацара акәӡам, ирылоуп дара уи, Ҷлоуаа рбызшәа, абас еилыхха, еилышәшәа, Баграт Шьынқәба ибызшәа ауми, ибзиоуп. Абри сара феноменс иаҵои, Ҷлоуаа зегьы ибзианы ицәажәо изыҟоу абри аҭыԥ, ауаҩы дахьынхо аҭыԥ иара ибызшәа ианыԥшуама? Ҳәарада, ианыԥшуп. Избан акәзар, хәыҷык ҳхьаҵуазар, иара абызшәа ахаҭа ҳгозар, поезиа ҳаҟәыҵп, иашами, аԥсшәа ҳгозар, аԥсшәа ахаҭа, убранӡа ибеиоуп сахьанҵала, убранӡа ибеиоуп ҵакыла, убранӡа ибеиоуп шьҭыбжьыла, иашами, абри зегь алзыршаз, раԥхьаӡа иргыланы иара абжьы заҳауа адгьыл ҵакыроуп, адгьыл ҵакыра, аԥсабара ахаҭа. Шәахәаԥш, аӡыхь ахьхьаҳәа иаауеит. Аӡыхь ахәхәаҳәа ицхәрааит, мамзаргьы иаауеит. Иашами? Аԥсабара ирцәажәоит. Аԥсабара ирцәажәоит. Ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа. Ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа, аԥсшәа бзиа избоит сара. Абригьы изысҳәаз уи ауп, ҳәарада, ауаҩы дахьиз, дахьааӡаз даараӡа анырра ӷәӷәаны инаҭоит. Баграт Шьынқәба, ишыжәдыруа еиԥш, жәлар рпоетуп, иашами? Ҷлоуаа, ҳәарада, ирымоуп ацәажәашьа. Уи алингвистцәа, абызшәадырҩцәа ирдыруеит, ирҩхьеит уи иазкны аусумҭақәа. Аха раԥхьаӡа иргыланы, Баграт Шьынқәба ибызшәаҿы, абри азҵаара ансышәҭа, ибызшәаҿы абра ихадароу ак збоит, избо уиоуп, Баграт Шьынқәба ихаҭа ажәлар иӷәӷәаӡаны дрыдҳәалан. Уи Аԥсны дахьымнеиз қыҭак ыҟаӡам. Ажәабжьҳәаҩцәа дуӡӡақәа дрыҿцәажәахьан, иаҳҳәап, Ҟасҭеи Арсҭаа еиԥш иҟаз, иаҳҳәап, Маадан Сақаниа еиԥш иҟаз, Нарҭаа рансамбль иалаз, иашами, шәышықәса зхыҵуаз ауаа абарҭ дрыҿцәажәахьан. Абарҭ данрыҿцәажәоз, иара ианиҵон аҳәамҭақәа, ианиҵон рлексика, абарҭқәа зегьы дырӷәӷәеит, ибызшәа ахаарагьы убрантә иаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа ҳрылацәажәо, исҳәарц исҭаху, сара хаҭала аемоциақәа ӷәӷәаны исызҭо шәҟәыҩҩуп иара, поетуп. Акы сарччар ауеит, иаҳҳәап, ироман «Аҿатәуаа», ӡӷаброуп иҟоу, нана фаст агәабан лабала днаст ҳәа, уи сарччеит. Даҽакы сахьырҵәыуо ыҟоуп, «Ацынҵәарах» аҿоума, даҽакы даараӡа сархәыцуеит, абри иара иажәеинраала «Апартизан» ашколтә программаҿы иалагалоуп, нас иара абарҭ аибашьра иадҳәаланы арыцхәқәа аныҟаз ашкол хәыҷқәа ҿырҳәала иаҳдырҵон, ҳадырԥхьон, иқәгылан ирҳәон, еснагь мап ацәыскуан. Ҿырҳәала издыруан, аха иацәыскуан, избанзар убри ажәеинраала сара исынаҭон убас еиԥш цәаныррак, абри сгәалаҟазаара абжьызхуаз, акы сархәыцуа сҭанагалон. Усҟан саныхәыҷыз цқьа исзеилкааӡомызт изыбзоуран, уажәшьҭа анализ аныҟасҵалак еилыскаауеит абри, избанзар абарҭ, иаҳҳәап, ацәаҳәақәа, иара иахьа дызцәыӡуаз итәыла игәаҳәон ҽазнык абара, ҿымҭ игәырҩон уи гәаныла ишаамҭам ахаҵа иԥсра. Абри иара уажәгьы схаҿы, схы иҭагьежьуеит иара. Сара сандуцәеи абдуцәеи акалашәақәа еидҳәалами, амаҭацәеи. Абри санду лашьа заҵәы, Сиуар Набжарба ҳәа, 18 шықәса ихыҵуан, аибашьра ду аҿы длыхабарда дыбжьаӡт иара. Ԥшьҩык аиҳәшьцәа рашьа заҵә иакәын еиҵбы. Санду лыԥсы ҭанаҵы убри дишьҭан лара есымша. Дишьҭан, аха уаҳа ихабар ҟамлаӡеит. Сара сабду иашьцәа ҩыџьа аибашьраан иҭахеит. Аӡәы Берлин, 45 шықәса рзы Берлинӡа днаӡеит, егьи ара ашьхақәа рҿы ахәра иоун, нас дшьабаны дыԥсит. Сабду уи иԥсы ҭаны дгьежьит 46 шықәса рзы, аха иқьаԥҭан уи аҭаацәара, избанзар сабду иани иаби агәырҩа рызхымган иԥсит. Рыхҩык рыҷкәынцәа ҭахеит ҳәа ирзааит, ари сабдугьы дҭахеит ҳәа ирзааит ашәҟәы азыҳәаны, урҭ рыхшара аныԥсы ашьҭахь агәырҩа иаган иԥсит. Сабду иаҳәшьа заҵә дынхан, акәаҷоба ркны анышәынҭра дшықәтәаз, сабду усҟан сымашьынақәагьы ықәабыҟаз шьапыла дааит, дналыхҭыгәлеит, данылба, иуа уоума лҳәан, далаԥсны дкаҳаит, агәрагь лымгаӡеит лашьа шиакәыз. Изхысҳәаауа, абри сара сандуи сабдуи рҿы убри атема еснагь иҟан. Сабду иԥсы ҭаны дахьыгьежьыз есымша маи 10 рзы санду деибылҭон, ари Красная звездагьы, урҭ имаз имедалқәа рыцқьан егьин данеибылҭоз, арахь, уа, Сиуарна уаҳәшьа. Сура сакуеи, нансгәалашәа, шәахәаԥш, схәыҷын, аха исхыԥсааӡом. Уа, Сиуарна уаҳәшьа, уара уабаҟоу уажәы, лҳәон абри санду. Сымҿы. Убри ажәеинраала убасҟак аемоциа рацәаны исызцәырнагон, сшыхәыҷызгьы аԥхьара сҭахӡамызт, мап ацәыскуан. Изхысҳәаауа, абри апоет иҟазара, иҩаӡарагьы иаҳнарбоит ахәыҷы игәаҵа аҟынӡа ианнеилак, иара ииҳәо егьырҭ ажәларгьы ишырхьаауа. Уажә зынӡа даҽаџьара ҳаиазгеит, нас, Баграт Шьынқәба. Итәаҳҳәозар, емоциа. Убыс иҟоума шәара шәҿы цәанырра дук шәызцәырызго ижәымҭақәа ҳәа сҵаарц сҭахын, аха сагәыланагалеит. Ишышәҳәаз еиԥш, иашаҵәҟьаны иара абри ажәеинраала зыӡбахә шәҳәаз, «Апартизан», абри аҩыза аемоциақәа рыла еибаркуп. Ус, зныктәи амчхарала узаԥхьаӡом. Даараӡа угәы кылнаҵәо. Абри иаҿурԥшыр ҟалоит, иаҳҳәап, Дырмит Гәлиа зегьы ибзианы ирдыруа иажәеинраала «Аҽацә». «Аҽацә» ашәарыцацәа анашьҭала, ус иахәыцит, ма, иаҳҳәап, сыԥыруп, мамзар сҭахоит, аха сыԥсы шҭоу, мап. Иҟанаҵои аҵыхәтәан, ишыжәдыруа еиԥш, иԥоит икаууа. Апартизангьы иара иҟаиҵеи? Аӷацәа иҽримҭаӡеит, иашами, дыԥаны Днепр аиаҵәара, аӡиаҵәара иҽалаижьуан. Абри анысҳәа, даҽакала иуҳәозар, иԥсҭазаара иара ихала иӡбоит, иашами, иалихуеит хьыӡла-ԥшала аҟазаара тәыс аҵкьыс. Иаҳҳәап, аибашьра анцоз, 1993 шықәсқәа раан, марттәи ажәылара, даараӡа ишыжәдыруа еиԥш, аџьамыӷәа цәгьа иҭанаргылеит ҳажәлар. Аҟазаареи аҟамзаареи ихықәгылеит. Убысҟан Мераб Ҭарнаа ҳәа иӡбахә жәдыруеит, Аԥсны афырхаҵа, ус иҟалеит, марттәи ажәылараан иҩызцәеи иареи аӷацәа икәшеит. Иҩызцәа рпатронқәа нҵәеит рџьаԥҳаны излахысуаз. Иара итәгьы нҵәеит, ана аӡә дивыршьааит, ара аӡә дивыршьааит, даҽаӡәы. Ибоит абри зегь иҟоу. Аҵыхәтәан иара даанхеит, хык иманы. Шьҭа икәшоит, ибоит, дыргоит, аха иҩызцәа рыламкаа убрахьгьы ацара изымгәаӷьит. Ашәа зхәыц, агәаӷьра, ихы, ихала илахьынҵа иӡбоит, иԥсҭазаара убра иҿахҵәоит. Ажәакала, ари зегьы иреиҳау акоуп сара сазлахәаԥшуа ала. Абри ауп аԥсадгьыл бзиаҵәҟьа избоз, иашами? Абри даараӡа аидеал ҳаракы змаз. Аидеал ҳаракы змаз, иашаҵәҟьаны. Ҿырԥшыгоуп зегьы рганахьала. Дара, ашәа зхәыц, аӷацәа, дара рхаҭа рҭагылазаашьа зеиԥшраз убри аамҭазыҳәан. Даргьы, сара сгәанала, даара иҵанарӷәӷәеит, даара иаршәеит, иаршәеит абри аҭагылазаашьа. Ус иҟоу ауаа рабашьра цәгьоуп. Абра агәра ргеит, агәра ргеит. Ҳара ҳазлоу, ҳара зҿы ус ҳамоу ауаа шбаша-машам. Иаҳҳәап, Олег Ҷанба аԥырҩы, иашами? Ус иҳәеит. Шәара шәқыҭа датәуп ҳәа сыҟоуп. Қыҭа датәуп, иашаҵәҟьаны. Сара сзылгаз, аҵара ахьысҵоз ашколгьы ихьӡ ахуп, Аԥсны афырхаҵа аԥырҩы. Убри иажәеинраалак аҿы ус иҳәеит: «Душу пулей не убить», иҳәеит. Шаҟа иӷәӷәоу абарҭ ацәаҳәақәа, иаҳҳәап, абри аҭагылазаашьа иаҿырԥшны ҳахәаԥшызар. Иашоуп, абни апартизан, иашоуп, Мераб Ҭарнаа цәеижьла рыԥсҭазаара, иашами, цәеижьла иҳалагылаӡам, аха рдоуҳа иаҳзынрыжьыз, убри ахҭыс иаҳзынрыжьыз гәалашәараны, абри еиҭеиҿиалоит, еиҭеиҿиалоит аԥсуа дыҟанаҵы. Аԥсуаа рымҩа, аԥсуа литература ианыԥшуама? Иабанӡаныԥшуеи? Ҳәарада, аԥсуа сахьаркыратә литература шьаҭас, гәыцәс иамоу аԥсы злаҭоу аԥсуа бзазара лоуп, аԥсуаа знысыз амҩа лоуп. Иӷәӷәаны ианыԥшуеит. Ианыԥшуеит рдунеихәаԥшра, ианыԥшуеит изнысыз аҭоурыхтә мҩа. Аха оумашәа иубаша, убри убас ианыԥшыр ҟалоит даҽакы, даҽа ҭҵаарадыррак, даҽа ҟазарак еиԥш акәымкәа, иара ахатәы цәаҩа аманы. Уи изысҳәо уиоуп, иаҳҳәап уажәы, иаҳгозар, Анзор Мықәба идрама «Қьалашьбеи». Иашами? Абри излиааи? Излиааз уиоуп аԥсуа ҭоурых. Усҟантәи Қьалашь ихаан аԥсуа ҳәынҭқарра зҭагылаз аҭагылазаашьа, иаакәыршаны имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа, абарҭқәа зегьы иӷәӷәаны ианыԥшуа. Иаҳҳәап, аҭоурых ҳгозар, аҭоурых ари фактла ишьақәнарӷәӷәоит, документла ишьҭнахуа. Иашами? Асахьаркыратә литература анаҳҳәа, уигьы ажәлар рҭоурых иагәылган иаагоуп, аха уи аҭоурых излеиԥшым уиоуп, урҭ рбызшәа зеиԥшраз, урҭ реилаҳәашьа зеиԥшраз, иашами? Абарҭқәа зегьы сахьаркыратә литература ианапҟҟала ианыԥшуан. Уажәы иаҳҳәо зегьы, ус сара избо, ус иҟаҵәҟьоу, уи шәара иаҳа ижәдыруеит са саасҭа, хымԥада. Ҳлитература иаҳа аԥсуаа рҭоурых, изнысыз амҩа 20-тәи ашәышықәса ибзианы ианыԥшуашәа збоит. Уа иаҳа иӷәӷәоушәа збоит аԥсуа литература, уажәы ҳаамҭазтәи аасҭа. Аинтернет аԥырхагахоу, мамзаргьы ашәҟәыҩҩцәа рабиԥара еиԥҟьоу, мамзаргьы ҳмилаҭ адоуҳа акыр иԥсыҽхоу, сыздыруам, аха иаҳа ҳлитература аҿиара маҷк иаангылошәа сара избоит. Ишысҳәаз еиԥш, сиашамзар, сшәыриашап, наукала иҭызҵаауа шәара шәоуп, нас шәара ишәҳәо иаҳа хралоуп. Уи ҳазегьы ҳгәаанагарақәа хадоуп, избанзар аӡәы игәаанагарала ихадароу алкаа узыҟаҵаӡом, ииашоу алкаа узыҟаҵаӡом. Ишазгәашәҭаз еиԥш, иашаҵәҟьаны ҳаԥсуа сахьаркыратә литература ашьапы иқәгылеит ҳҳәар ҟалоит, ибаӷьаӡа аҿиара ианалагаз асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахьоуп. Асовет мчра шьақәгылаанӡа ашьаҭа ҳаит. Ашьаҭа ҳамазҭгьы, иаразнак асовет мчра шьақәгылт ҳәа алитература аҿиашьа амаӡамызт, ишыжәдыруа еиԥш. Иаҳҳәап, убри аганахьала амилаҭ хдырра шәҳәеит, иашами? Амилаҭ хдырра атәы ҳҳәозар, алитература иазынарханы, агазеҭ «Аԥсны» 1919 шықәсазы иҭыҵыз. Иашами? Абра даараӡа ианыԥшуеит иара усҟантәи аамҭазы аԥсуа жәлар иҿыханы, зегь рыла иҿыханы ишыҟаз. Избан, азҵаара цәырҵуеит. Са сгәанала, ирықәыххоз даараӡа ирацәан. Агазеҭ «Аԥсны» аҭыҵра анбаҟала? 1919 шықәсазы. Уи аԥхьа иҟаз ахҭысқәа арбан? 1918 шықәса. Аԥсны рнапхы алакны ашьажәра иаҿын. Абарҭқәа зегьы ҳақәыӷәӷәон, абарҭқәа зегьы ҳаидыркылеит, иҿыхеит амилаҭ хдырра. Дырмит Гәлиа ишьҭимхит 1919 шықәсазы, аха Дырмит Гәлиа ивагылаз ауаа рацәазма? Рацәаӡамызт, иара дзаҵәын. Азаҵәқәа азхәыцит усҟантәи аамҭа азыҳәан. Насгьы аҭагылазаашьа мариаӡамызт, иашами? Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь, аинтеллигенциа ицәгьам-бзиам рҽеимардо иалагеит. Дырмит Гәлиа абра ибзоуроугьы рацәоуп, избанзар сара асахьаркыратә литература ашьаҭа сҳаит, сара аҭоурых аҿы сынхоит, абра акәаԥ сыргылап. Иаалагоз зегьы аҩра, шәымдақәагьы иаԥсам ҳәа расҳәап ҳәа. Иашами, абас дхәыцыргьы ҟамлози, ус ҟаимҵеит, еиҵеиааӡеит, ихаԥша ала ишьақәгылаз ауаа рацәоуп. Аха зысҳәо иоуп, шәара ишәҳәеит, абри 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы, иашами, еиҳа иҿион асахьаркыратә литература, мамзаргьы еиҳа иҿыхан абри ахдырра ҳәа. Дырмит Гәлиа иакәу убри аамҭа зырҿиаз, аамҭа иакәу, аамҭа акәу Дырмит Гәлиа дцәырызгаз, шԥаҟалеи? Сара сгәанала, аамҭа дцәырнагеит Дырмит Гәлиа, аха аамҭа дацхрааит ихаҭа. Ихаҭа, избан акәзар, сара схаҿы исзаагом, иаҳҳәап, иара имилаҭ рхьаа дазымхәыцуазт, иашами, асахьаркыратә литература ҿиандаз, аԥсуаа аҵара роундаз ҳәа. Абри ихаҭа ихаҿы иҟамызҭгьы, гәыла, иашами, абри идимкылозҭгьы, аамҭа ахаҭа Дырмит Гәлиа дахьынхоз аҩны иаакылсны, Дырмит Гәлиа, уара аԥсуа Абри дҵас иумоуп. Абри дҵас иумоуп, иашами, аԥсуа сахьаркыратә литература аҿиара, аԥсуа доуҳа ҵәатәышьа ҟанаҵагалар ҳәа аамҭа уи изы ҟанаҵомызт. Аамҭа ус рҳәоит, абри нас ҳәа ҳацны ҳцалароуп ҳәа, иашами, аамҭа ҳацны ҳцоит, хымԥада. Аха аамҭа иааҳаднагыло зегьы ҳазышәаҳәо, ҳацшәаҳәо, мамзаргьы ҳалагар, усҟан абни ԥхьан зыӡбахә ҳҳәаз асахьаркыратә литературагьы ӷәӷәаны ианыԥшуа амилаҭ хдырра ҟалаӡом. Сгәы иаанагоит, анаҩстәи сызҵаара аинтерес шәызцәырнагап ҳәа, избанзар уажәааигәа YouTube аҿы сахәаԥшуан Александр Невзоров ҳәа. Усҟан аамҭақәа, шықәсқәак раԥхьа зегьы дырдыруан уи ажурналист, еиуеиԥшым афедералтә телехәаԥшраҿы аус иуан. Нас маҷ-маҷ наҟ даҽаџьара диасуа далагеит, даҽаџьара ҳәа зысҳәо нас, ихәыцшьа, идунеихәаԥшышьа аҽаԥсахуа иалагеит, зны-зынла абри револиуциатә ҳәамҭақәак ҟаиҵоит, даараӡа иџьоушьаша, даҽаӡәы иимҳәаша ҳәа. Сара сзыҳәан уи иџьасшьеит даара, абри аҩыза шԥаихәыци, иабантәи ааигеи ҳәа ииҳәаз атәы сҳәоит. Убра дискуссиатә клубк ыҟан, алитература бзиабаҩцәа, аҿарацәа рацәаҩны еизеит, нас иҟәышу, алитература бзианы издыруа, аурыс классикатә литературоума, аҳәаанырцәтәи алитературоума, иалацәажәон. Иара абанҭ провокациак аҳасабала дырҿагылеит, абри иқьышә иқәҵаны аурыс литература. Ауаҩы алитература дамыԥхьаргьы акызаҵәык иԥырхагаӡам ихдырразы ҳәа. Ус имиџьны имоу иԥхьаӡаҵәҟьа уажәы сара исызшәаҳәом, аха ииҳәоз ауп исҳәо, еиҭасҳәо. Анаукатә литературоуп дзыԥхьаша ауаҩы дҟәышхарц иҭахызар, аинтеллект иҭахызар, аҵарадырра иоурц иҭахызар, анаукатә литературоуп, уи иашоуп, зегьы ирзышьҭкааӡом, иҳәеит, аха анаукатә литература ауп аамҭа зықәшәырҵша, иҳәеит, асахьартә литература, иҳәеит, уи, иҳәеит, иара ишиҳәаз еиԥш, может быть, чьи-то больные фантазии, иҳәеит, уи шәара шәамыԥхьан, иҳәеит, аамҭа баша. Шәара шәхаҭа шәамыԥхьози, шәамыԥхьакәа, асахьаркыратә литература шәамыԥхьакәа, иҳәеит, шәҟәышны аҵара шәыман шәышԥаҟалеи, иҳәеит. Иара ус дахьцәажәо убоит, аҵарадырра ҵауланы измоу уаҩуп. Уи, иҳәеит, баша аамҭа згеит, иаразнак салагар акәын сара анаукатә литература аԥхьара, иҳәеит. Зынӡа аҵәаӷәа аахишьит, Блок шәимыԥхьан, Достоевски шәышԥаиԥхьои ҳәан, абас реиҳәон. Цас ҳәа иҳәошәа, дҵәыршьушәа ус дцәажәон, аха шәара шәгәаанагарала иахышәҳәаауеи ари аҩыза ацәажәара, ари аҩыза агәаанагара, ауаҩы асахьаркыратә литература дамыԥхьакәа, анаукатә литература мацарала ишахәҭоу еиԥш дызҟәышхома? Ҳәарада, уи ҟалашьа змам акоуп са сгәанала. Са сгәанала акәым, иара дарбанзаалакгьы аԥсуа сахьаркыратә литература, иара алитература бзиа избо, иашами, мамзаргьы адоуҳатә ԥсҭазаара абри иҿиандаз ҳәа згәы ҳаҵҳаҵом, ари идикылаӡом, хымԥада. Иаҳҳәап, асахьаркыратә литература аҵакы ҳгозар, раԥхьа иргыланы абри иаԥсоу, иаԥсаму, уарҟәышу, уамырҟәышу, умҩақәнаҵоу, умҩахнаҟьоу. Узмырҟәышуа ашәҟәы ҟалару? Иҟалаӡом, аха иара имҳәои? Иара иҳәоит, жәоума игәанала? Сара уаантәиуп изаазго. Абри ҟалару ҳәа, абри аӡбара уалагаанӡа, раԥхьаӡа иргыланы иара ҵакыс иамоу уазхәыцроуп. Изакәи асахьаркыратә литература? Асахьаркыратә литература адоуҳа, акультура, иашами, иахәҭакуп. Иахәҭакуп акәым, хәҭа дуӡӡакоуп. Нас шәа шәазхәыц, иаҳҳәап, сара схаҿы исзаагаӡом, мамзаргьы дарбан зхаҿы иаазго аԥсуа сахьаркыратә литературада аԥсуа культура. Аԥсуа культура аныҟамла, иара зыӡбахә имоу, иаҳҳәап, аҭҵаарадырра, иашами, уигьы ҟалаӡом. Аҳәынҭқарра ахаҭа ҟалаӡом. Ажәлар, жәларык раҳасабала изышьақәгылаӡом. Ари ус изырҳәо, са сгәанала, ма иахәаԥшцәа алахиԥаап ҳәа иҳәазар ҟалоит, мамзаргьы ус ҵәык нарыҵаҵаны, ихьасырԥшып убри ашҟа ҳәа иҳәазар ҟалоит, мамзаргьы иаҳҳәап, иҟаҵәҟьоума аԥхьаҩцәа икәша-мыкәша? Абри алагәеиҭарц иҳәазар ҟалон, мамзаргьы даҽакы, дҟәыӷаӡазаргьы, дгызмалуп, иҟалап, са исыздыруам уи иԥсҭазаара, аха Дгызмалзар ҟалап, убри ажәа иаҳа инаалошәа збоит. Сара сгәы исыҵанаҳәоит, иҟалап дгызмалзар, насгьы иара игәы ахәша ықәызҵо идеологиак дадгыланы дцәажәозаргьы. Уажәааигәа аусураҿы абарҭ ажурналистцәа ҿарацәа сышрыҿцәажәоз, сажәа иналаҵаны исҳәеит, уажәы ашәҟәы ҳамҭас аӡәгьы иҭахӡам ҳәа. Иара аҿарацәагьы усҟак ашәҟәы иаԥхьаӡом, зегьы аинтернет аҿы ирыԥшаауеит ҳәа ус анысҳәа, дара мап рҳәеит, уи шәа шәҩашьоит рҳәеит, ҳара ҳабиԥараҿы ирацәаҩуп електронтә шәҟәы иаԥхьо. Ус ҳнеины ашәҟәы ҳамхозаргьы, абиблиотекаҿы ҳаҩнатәаны шәара шәхаан еиԥш ҳамыԥхьозаргьы, аелектронтә шәҟәы ирацәаны ҳаԥхьоит рҳәеит. Уи иашазаргьы ҟалап, сара исыздыруам, аха уажәы аҳәап аԥсуа литература инаҿырԥшны иаҳҳәозар, аурыс литература зегьы интернет аҿы иҟоуп, ҳәаанырцәтәи алитературагьы уԥшаауеит. Аԥсуа литература издыруеит Аԥсны атека шҳамоу, аха убри абанӡагәылҭәаау, аԥшаарагьы мариоума, зхы иазырхәо ыҟоума? Шәара шәҩымҭагьы, шәҩымҭақәа реизгагьы уа иҟоуп, избеит, Аԥсны атекаҿы. Аԥсны атека анышәҳәа, абри аганахьала даараӡа иџьабаақәа азгәаҭатәуп, иҭабуп ҳәа сара хаҭала иасҳәоит Аԥсуа ҭҵааратә институт ахыҵхырҭа аҭҵаара ҟәшаҿы аус зуа Алықьса Дбар. Абри иоуп Уасил Шамон-иԥа инициативала аԥсуа шәҟәқәа ахкьыԥхьлааны аелектронтә версиа аҟаҵара иалагаз. Аԥсны атека ажәакала ишьақәзыргылаз, аус адызкыло, ихазырҭәаауа иара иоуп. Иара имацара заҵәык иоуп, шәа шәызхәыц. Убри аганахьала даараӡа аус утәуп. Ҳара аҿарацәагьы аауроуп. Амилаҭтә библиотекақәа роума, мамзаргьы егьырҭ ақалақьтәқәа роума, иаӷәӷәаны аус руроуп убри аганахьала. Аха зысҳәо иоуп, иара аелектронтә версиеи ашәҟәи, ҳәарада, еидкылашьа рымаӡам. Ус ргәы иаанагоит, иаҳҳәап, изысҭаху ашәҟәы ана снатәаны саԥхьоит. Иашами, електронтә версиа саԥхьоит, ианысҭаху саԥхьоит, уа адаҟьақәа еиқәсырхап, даҽак ҟасҵап ҳәа. Уи иашоуп, аха зысҳәо иоуп, иара ашәҟәы ахаҭа ануго, угәалаҟазаара иаҳа ҽакуп, ҽакуп зысҳәо иоуп. Абӷьыцқәа рыфҩы рҳәоит џьоукы. Урҭ еилуршәшәоит, унарыхоит, уаарыхоит, иашами, згәаҭа хәыҷык ҟауҵоит карандашьла. Уи иааиуа гьама ҟалаӡом. Ашәҟәы ыҟан, ашәҟәы ыҟазаауеит, еиқәхоит. Иаҳҳәап уажәы, аинтернет, иашами, аинтернет еидызкыло хшыҩҭрак ыҟоуп, иашами, уи ус иҿиаз акы акәӡам. Абри ахшыҩҭра еиԥҟьар ҟалон. Избан акәзар, зегьы електроникоуп, иашами? Ианеиԥҟьа, усҟан ани, иаҳҳәап, ушәҟәы мацара акәым, ушәҟәы мацара акәым, егьырҭ зегьы иааукәыршан иҟоу уҭел бзиахә иану, иашами, иаҳҳәап, инаумпыҵашша ицоит. Афымцалашара ҟамлар. Инаумпыҵашша ицоит, убри аҟынтәи ақьаад ароль, ашәҟәы ароль, агазеҭ ароль ари есымша иҟазаауеит са сгәанала. Са сыдагьы ишәарҳәазар акәхап, шәбызшәа уи шәара алитература шәадҳәалоуп, иҭышәҵаауеит, шәбызшәа хазноуп. Шәбызшәа даараӡа ибзиоуп, са сагьшәацлабуам, избанзар уи сыҽны аус адуулароуп абызшәа иҿиаларц, ибеиахаларц азыҳәан. Шәара ишәзымҳәо ҳәа акы ыҟам, са шәзыӡырҩуеит, жәақәак схаҿы иаанхар сҭахуп, иаҳҳәап, шәара шәхы иашәырхәо. Шәара 27 шықәса шәхыҵуеит, ҳаамҭазтәи абиԥара шәаҵанакуеит. Абри абызшәа аиҭакратәы азҵаара шәысҭар сҭахын. Уи зхысҳәаауа убриоуп, иаҳҳәап, иара ҳара ҳусура иадҳәаланы ателехәаԥшраҿы аизарақәа рҿы лассы-лассы азҵаарақәа ҳазцәырҵуеит. Атитрқәа наҳаҩуама, иаҳҳәап, ы абжьы аргылатәума, Ҳара, сара ашкол аҿы санҭаз иаабац у ҳаҩуан, уажәы харгьежь асҵан қәуагьы ҳәа иҳаҩуеит, мамзар ажәлақәа рпроблемақәа ҳазцәырҵуеит есымша, ахьӡқәа Гәдиса анаҳҳәо, ы бжьыргылатәума, ибжьыргылатәума, ажәла иашаны ишԥеиҩтәу, дасу иара ишиҭаху еиԥш иҩуеит, ԥҳа ацҵатәума, ԥҳа бжьара аҵәаӷәаҷ ҟаҵатәума, заҟа зҵаара ҳазцәырҵуа жәбоит. Абри абызшәа, ҳбызшәагьы аиҭакрақәа рацәаны иалагалоуп. Сара сыззазҵаарц сҭаху убри, нас уи зегьы рҷыда ҟазшьоума, аҳәаанырцәтәи абызшәақәа зегьы, адунеи абызшәақәа зегьы рҷыда ҟазшьоума абас еиԥш аиҭакрақәа, аҽыԥсахрақәа иҟоу? Мамзаргьы уи ҳара ҳтәы ҳалацәажәозар, ҳбызшәа ҳалацәажәозар, абызшәадырҩцәа роума абас уажәы-уажәы абызшәа зыԥсахуа? Насгьы уи ҵакыс иамоу изырыԥсахуеи? Усгьы ҳара даҽа проблемак ҳамоуп, зегьы ирҵандаз ҳәа ҳгәаҟуеит. Ари аиҭарҿыцра, аиҭаԥсахрақәа иаԥырхагоу, иахәоу? Ари азҵаара ишақәнаго аҭак ҳәарада исыҟаҵом, избанзар, ара иуадаҩуп азҵаара, аҭак ҟазҵашагьы аԥышәа змоу абызшәадырҩцәа роуп. Аха шәансазҵаах, сгәаанагара атәы сҳәозар, ҳәарада, аԥсшәа мацара акәӡам. Адунеи абызшәақәа зегьы анс акә, арс акә ирыхҭысуп аеволиуциа. Ауаҩы ишихҭысу еиԥш. Аха абарҭ аԥҟарақәа ртәы шәҳәозар, ара иҟоуп акы, иҟоуп, иаҳҳәап, асахьаркыратә бызшәа, иҟоуп абжьааԥнытәи ацәажәара, иашами, иҟоуп алитературатә бызшәа. Алитературатә бызшәалоуп излацәажәо, иаҳҳәап, агазеҭ, излацәажәо убрахь иналаҵаны ателехәаԥшра ҳәа убас егьырҭгьы. Изахьӡи алитературатә бызшәа, иабанӡаахәо абызшәа, азеиԥш бызшәа аҿиара, мамзаргьы уи аԥынгылақәа анаҭома ҳәа абас азҵаара анықәгыло аамҭазы, ҳәарада, ари мариаӡам аҭак аҟаҵара. Аха са сгәанала, алитературатә бызшәа иарбанзаалак аԥҟара, иашами, раԥхьаӡа иркыланы абызшәа ахаҭа ҿанаҳәоит. Аԥсы иара ишаҭаху еиԥш иазеивгаӡом. Иаҳҳәап уажәы ҿырԥштәы заҵәык. Ҽаанбзиала. Абри ажәа ҳара есымша иҳацуп, еибаҳҳәо, телехәаԥшраҿгьы лассы-лассы иаҳбоит. Зны, иаҳҳәап, аӡәы иҩуеит, зны ҽаанбзиала ҳәа ианырҵоит. Иашами? Шьҭа ицәыӡуа зҵаара, абри иашеи? Избан абри аҩыза апроблема зықәгылеи? Изықәгылоу иоуп абри алитература бызшәа анорма, абжьааԥнытәи абызшәа ицәырнаго абжьы, абри абаӡом, абаӡом. Иаҳҳәап, ус рҳәеит, ҽаанбзиала абри литературатә нормала ииашоуп ҳәа. Иашами? Аха иара аԥсабарала ҳазхәыцуазар ажәа ахаҭа иабантәаауа? Ҽааны, уажәааны. Ҽааны аҟынтә иаауеит. Ы ҳмаҳауеи? Иҳаҳауеит. Аха абри ы ашьҭыбжь иаҳҳауа, абни алитературатә норма ҳмыԥхьои, аԥҟарақәа ҳармыԥхьои, абра ҳааиҵанарӷәӷәоит, иаҳҳәап, иҳаҩӡом. Убри алагьы еицаҳгоит иара абызшәа, сгәанала. Усоуп ишыҟоу, иаҳҳәап, иара ахаҭа аусгьы, аус. Аус аҿы ы рыҩӡом. Ы рыҩӡом, аха иара аԥсабарала ицәырымҵуеи? Нас ицәырҵуа закәи? Даҽа, иаҳҳәап, рыцҳаракгьы цәырҵуа. Уи са сбызшәадырҩӡам, ари са истәышьҭраӡам аҳәара, аха игәасҭаз уи ауп, абри ашкол аҿы ахәыҷқәа идҳарҵоит, иаҳҳәап, ибжи, убжи. Иашами? Иаҳҳәап, ахәбатәи акласс аҿы итәоу ибжи, убжи арҵара, ы ацәырҵра, ы ацәырымҵра, иаҳҳәап, и ацыбжьыҟахара, у ацыбжьыҟахара, абри ҳахьынӡаҿу, мамзаргьы, иаҳҳәап, аҟаҵарба, иашами, шаҟа иуадаҩу ижәдыруа, абри ҳахьынӡаҿу, абыжьбатәи, ажәбатәи аклассқәа рҿы, егьырҭ аклассқәа рҿгьы ҳара иҳахьуеи? Иҳахьуа убриоуп, ҳара ицәажәо аҿар, аԥсышәала ицәажәо аҿар ҳауӡом. Ҳауӡом. Раԥхьаӡа иргылан, са сгәанала, абра иҟаҵатәу иоуп, амни абызшәа ахы иақәиҭны ишаауа еиԥш, амни ахаара иаҵоу зегьы, убас ахәыҷы изнагатәуп, убас иацәажәатәуп. Иабеиҭаху, иаҳҳәап, ибжи, убжи ахәбатәи акласс итәоу дҩашьоуп. Ҳара ус иаҳҳәоуп. Ажәаҿы шаҟа цыра ыҟоу аҟара бжьыҟагьы ҟалоит. Иашами, аԥҟара? Аха уи аангьы иаҳҳәоуп. Иибжа. Иашами? Ара уубжа. Избан арҭ избжахо? Избжахо иоуп, дара абжьыҟа иадгылоуп, рхала ацыра рзыҟаҵаӡом. Аҳа, уажәшьҭа ахәыҷы иԥхьаӡоуп. Ани аԥҟара игәалашәо. Ус иҳәахуеит иара игәынхәҵысҭала. Ажәаҿы шаҟа бжьы цырагьы ҟалоит, ҳа исыԥхьаӡап. Уажәы акласс хәыҷы иануп иаҳҳәап, аус, иашами, иԥхьаӡоуп. Аҳа, аа бжьы ыҟоуп. Ус рҳәоит, у бжьы ҟабжьоуп, избан акәзар, ара ахала цыра азыҟанаҵаӡом, абжьыҟа иаадгылаханы ибжахеит, иаҳами уаҳа, сы ҳамоуп, ыы ҳаҩӡом, абызшәа арманшәалара азыҳәаны. Бжьыҟак ҳамоуп, ус, ԥсабарала ҩ-цырак ҟанаҵоит. Ахәыҷы даҳшьит ауп иаанаго. Ааи, сшәықәшаҳаҭуп, уи адагьы еиқәышәыԥхьаӡаз рыдагьы иара ҳара еиҭах сазыхынҳәуеит аусураҿы иҳамоу аԥынгылақәа, еиҭагоу ажәақәа, калька змоу, иаҳҳәап, иазԥхьагәаҭоуп, егьи ҳәа иҳамҳәалои, иара абри аилатәарагьы сара цәаҩала исцәыцәгьоуп, уажәы ааигәа иласҳәоит аредактор, абри аилатәара, ацынхәрас аизара ма еилацәажәеит ҳәа ҳҳәар ҳәа иҟалои сҳәан, бара уи ус ажәар иануп лҳәеит. Сара ишысгәалашәала ҳхы ишаҳархәоз абра еилатәаны акрыӡбеит ҳәа. Ну, ус, исыздырам, хәыҷык инегативтәу ҟазшьа амазшәа, оттенок амазшәа, усшәа снарбоит цәаҩала, аха уи са сиашамзаргьы ауеит, ишышәҳәаз еиԥш, абызшәадырҩцәа иаҳа ирдыруеит, аха уеизгьы зны-зынла абри акалькаҵас ҳхы иаҳархәо ажәақәа, аҳәоу иаҳәо ахшыҩҵак ацәыӡыртә еиԥш иҟанаҵоит, мамзаргьы ируадаҩуеит. Иаруадаҩуеит, ҳәарада. Убри аҟынтәи аԥхьара аҭахуп, аԥхьара анаҩсангьы дааӡатәуп аус шәҟәы еилыргаҩ. Урысшәала иуҳәозар, делопроизводитель. Производитель. Иашами? Делопроизводство ҳәа изышьҭоу абри мҿиар, ҳара ҳусқәа цәгьахоит. Избан акәзар, атерминқәа шьақәыргылатәуп ахаҭа. Иаҳҳәап, уажәы ахәыҷы анбан шәҟәы идаҳкылоит, иашами? Ахәыҷы ибар иҭахуп иахьатәи аамҭа иақәшәо, иарбанзаалак иара икәша-мыкәша иҟоу. Ахәыҷы ибо арбан еиҳараӡак, иаҳҳәап, ашьхардац. Иашами? Уи идыруазароуп. Нас ус ирыдырҵоит, абри урысшәала ишԥаҟало ашьхардац? Анацәа, абацәа, абри зегьы рхыԥҽуа иашьҭоуп, абри ашьхардац шԥаҟало? Иашами? Мамзаргьы ахәыҷы, иаҳҳәап, анбан шәҟәаҿы иануп асырма закәи? Асырма закәи? Арҭ иашьҭоуп ишҟьасо. Иара ибаӡом иааигәа, сигәа иҟоу, иахьа иику. Иаҳҳәап, иашами? Абарҭқәа зегьы дырцәыхынар, Акәаҭан, иаҳҳәап. Акәаҭан. Еиҭасҳәар саҿын, Луман ишеилсыркаара сыздыруамызт, акәаҭан. Акәаҭан, мамзаргьы ауӷә захьӡу. Ауӷә, ааи, иашами? Ааи, ааи. Абарҭқәа зегьы, ҳәарада, иҟазароуп. Иҟазароуп, аха са сгәанала, абарҭқәа зегьы анышьҭикааша уажәшьҭа ҭышәынтәаланы, иашами, кыр ихаҭа даԥхьо, аԥсуа бзазара дазааигәахо, азҿлымҳара ианиоулак ашьҭахьоуп абарҭқәа зегьы аналагалатәу. Мамзар, ауадаҩрақәа цәырҵуеит. Иаҳҳәап, ҳара иҳамаӡам абри анысҳәа. Иаҳҳәап, уажәы ахәыҷы идаҳгылар ҳҭахуп иахьеи уахеи иику. Иаҳҳәап, наушники. Ԥсышәала иҳамаӡам. Ԥсышәала иҳамаӡам. Алымҳа адҵа ҳәа ус шәеиҭаркит. Убри атәы смаҳаӡацт. Жәеинраала хәыҷык аҿы исымоуп сара алымҳа аҭаршәқәа. Иҟоуҵои? Акы улымҳа иҭауршәуеит, иҩбахаз ашьҭыбжь шәы алоуп. Шәы закәи? Ашәа, ашәа злашьақәгылеи? Абжьы. Абас сгәы исыҵанаҳәон, ала ус иҟасҵеит. Аха зысҳәо иоуп, абас ахәыҷы ибо даламгар, ибо даламгар, иашами? Ари абызшәа зегьы ажәытәра алымҳа ианкны арахь иааго ҳалагар зынӡа ҳҭахәыҭуп иаанаго. Ахәыҷы иахьатәи аамҭа дызлагылоу ала дааҳгароуп. Иара шәызҵаауазар, иаҳҳәап, амала ныҟәа, иашами? Абригьы хәыцуп. Убри Семион Адлеиба арадиоҿы акыр шықәсқәагьы аус иуан, убри амаланыҟәа бзиа ибон, дақәтәон есымша. Ҳара нас, Семион Михаил-иԥа, шәмаланыҟәа шԥаҟоу ҳәа анаҳҳәалак, убри амаланыҟәа ҳәа шәымҳәан, сара шьапырныҟәа ҳәа сашьҭоуп, иҳәеит. Шьапырныҟәа. Шьапыла иахьиргьежьуаз ашьапырныҟәа. Абра сахьшәыҿцәажәо уажәы сылаԥш ақәшәоит абни акыдҩылара. «Книжное царство, мудрое государство» ҳәа, ну. Абри анаука ҳамамкәа, анаука аусзуҩцәа, аҿарацәа ҳамамкәа аҳәынҭқарра зыхәхахаӡом. Ус, хыхьла уанахәаԥшлак, аҵакы цқьа иузеилымкаауазар ауеит, аха уагәылаланы уандәықәлалак, анаука аусзуҩцәа русумҭақәа зегьы убри шьаҟас иаиоуроуп аҳәынҭқарра ӷәӷәахарц азыҳәаны. Иҳамоума ҳара шәара шәеиԥш анаука ҭызҵаауа аҿарацәа, урҭ рҭагылазаашьа зеиԥшроу, еиҵазааӡода? Ауаҩы, иаҳҳәап, уи аганахьала абаҩхатәра илазаргьы, иҭахызаргьы, аха анеишьа дақәымшәозар ауеит, дадуԥхьалароуп, даҽаџьара дамгарц азыҳәан уи аҩыза абаҩхатәра аҟыбаҩ змоу анаукатә ҭҵааразы. Ус еиԥш аус еиҿкааума? Зны-зынла сара ус сгәы иаанагон, анаука аҿарацәа зынӡа ирыцәтәымуп, аинтерес рымаӡам ҳәа, аамҭак азы ус сгәы иаанагон. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы сыԥшын, нас арепортажқәа ҟарҵоит ҳкорреспондентцәа, иаҳҳәап, анаукатә усумҭақәа, диссертациақәа анырыхьчо аҿарацәагьы хәыҷы-хәыҷла избо салагеит, ана-ара ицәырҵуа рыӡбахә ҳаҳауа, шәара шәабиԥара иаҵанакуа аҵарауаҩ қәыԥшцәа ҳәа. Шәабаҟоу, шәышԥаҟоу, шәрацәаҩума, шәыцхраауада? Иҭабуп азҵааразы, лассы-лассы иумаҳауа зҵаароуп иара, аиашазы. Сара сгәанала, сгәаналагьы акәым, аҭҵаарадырра ари аҳәынҭқарра ауасхыроуп. Абри еиликаароуп дарбанзаалакгьы атәылауаҩы. Аҭҵаарадырра аныҟамла, егьырҭ аҳәынҭқарра амахәҭақәа ҿиашьа рымаӡам. Ҭҵаарадырроуп ԥхьаҟа изго, аҭҵаарадырроуп ҳара ҳҭоурых ашҟа ҳхьарԥшны, ҳаԥхьаҟа ҳаҿиарц азыҳәаны еиуеиԥшым алкаақәа ҳзырҟаҵо. Уи аганахьала, аиҳабацәа, ҳара ҳаиҳабацәа зхы аџьыка ықәызхьоу даараӡа ирацәоуп. Аҭҵаарадырра мацарагьы акәӡам. Аҭҵаарадырра зыԥсҭазаараз, аха убри аангьы аҳәынҭқарра аԥеиԥш азхәыцра хәыцырҭас измаз иахьеи уахеи. Иашами? Аҭҵаарадырреи аҳәынҭқарреи анысҳәа, арҭ иашьеи иаҳәшьеи реиԥш иҟоуп. Акы ианагха, даҽакы ахԥсаауа. Сара убас сахәаԥшуан. Иаҳҳәап, аҵарауаа ахатәра дуқәа, Шьалуа Инал-иԥа Дыжәгы. Иашами, аҭҵаарадырра иалнаршахьоу ҳҳәозар, аҳәынҭқарра азыҳәаны. Алықьса Гьаргь-иԥа Ӡиӡариа Дыжәгы. Дыжәгы иара ихаҭа, ара иӡбахәқәа ҳҳәахьеит, Баграт Шьынқәба. Иашами, ас еиԥш иҟаз ауаа ахатәрақәа рыҭҵаарадырратә мҩала, иаҳҳәар ҟалоит, ирчаԥеит ҳәа аҳәынҭқарра уасхырс иамоу амилаҭ идеологиа. Абри даараӡа иҳагуп. Шьоукы ус ргәы иаанагоит, уара изакәи ана ҭҵаарадырра, ҭҵаарадырра, убри краанагома, аекономика рҿиатәуп, ҽак рҿиатәуп, аекономика закәи ахаҭа? Аполитологиа ыҟамзар, аполитика зыҟалома? Дызҳаума ҳара, иаҳҳәап, политолог бзиа, ҭҵаарадыррада? Дызҳауӡом. Дызҳаума ҳара аекономист? Иашами, аҳәынҭқарра иахәаша, аекономика аҭҵаара иазку ахырхарҭа ыҟамзар? Дызҳауӡом. Аҿар ртәы ҳҳәозар, ҳацәгьам-бзиам аиҵагылара ҳаҿуп. Сара ааигәоуп аҭҵаарадыррахь шьаҿақәак аныҟасҵа, ус, аҭҵаарадырраҿы уажәы акык-ҩбак, статиақәак зыҩхьеит акәымзар, сара рацәа уа, ишԥашәасҳәари, даара аартрақәак ҟасымҵаӡацт. Аха иҟоуп аҿар бзиаӡа, аҿар бзиаӡа ыҟоуп, 15-ҩык ҳнареиҳаны, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иаҳҳәозар, абызшәаҭҵаара, аҭоурых, алитература, аекономика аганахьала, аполитологцәа бзиақәа ҳамоуп аҿар, иашами? Ишыжәдыруа еиԥш, иҳамоуп афольклористцәа бзиаӡақәа, аетнологцәа бзиақәа ҳамоуп. Абри зегь зыбзоуроу, ҳәарада, дара иалырхыз азанааҭ, дара рдунеихәаԥшра, убри ауп, аха зысҳәо иоуп, имҩақәызҵо аиҳабацәа, иашами? Аиҳабацәа имҩақәырҵоит. Амҩақәҵара ыҟамзар, кымзар ҳзеиҿкааӡом. Убри аганахьала, иаҳҳәап, ҳара ҳҭагылазаашьа атәы ҳҳәозар, аҭҵаара аганахьала аизҳарақәа ыҟоуп, уи ҳәатәуп, аамҭа шыуадаҩгьы иҟоуп. Ааигәа ишыжәдыруа еиԥш, даараӡа ибзианы рдиссертациатә усумҭақәа рыхьчеит Џьамбул Инџьгьы, Кама Аслан Агрба. Ааи, Аслан Габелаиа. Габелаиа, иашами? Ааи. Абарҭ уаҵәтәи ҳԥеиԥшроуми? Шәгәы иҵхо арбану, Инал, абри, шәара шәгәы иҵхо, абри аҭагылазаашьа, аус ахьышәуша, џьара шәгәы иҵхо проблема дук шәымоума, иаҳҳәап, шәара шәылшара ахьазымхо? Сара сылшара ахьазымхо иҟоуп. Иҟоугьы уи ауп. Аԥсуа ҭҵааратә институт атәы ҳҳәозар, убра аҩашеи аԥшьашеи ҳнеиуеит, иашами? Аус ҳуеит. Убра инеиуа зегьы ԥара дук сырҳандаз, абри аинститут ала схы збандаз, иашами? Мамзаргьы абри ҽырбашақә ишьҭыхны аҭҵаара аӡәгьы инеиӡом. Инеиуаз зегьы, адуцәа инаркны абиԥара ҳара аҿарацәа ҳҟынӡа зегьы рус бзиа ибаны, абри ак сзыҟаҵандаз аҳәынҭқарра азыҳәан ҳәа, абас ргәы заҳаҵҳаҵо инеиуан. Инеиуеит, аха уанааҩналалакгьы, иашами, ари са исҳәарҭамзаргьы, ари иара ирҳәахьеит изныкымкәа, ҩынтәымкәа, аха шәансазҵаа, еиҭасҳәоит, уанааҩналалакгьы, 19-тәи, 18-тәи ашәышықәса иатәу архитектуратә баҟак уҩналазшәоуп ишыҟоу. Ас еиԥш иҟоу ахыбра, излауа ала еиқәырханы ареставрациа зуны, уи баҟак аҳасабала иныжьтәуп. Уи исҳәар исҭаху уиоуп, шәара ижәдыруеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭоурых, уи аԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҿы аџьабаа, даараӡа ахьаақәагьы ахҭнагахьеит, аҵеицәа дуқәагьы еиҵанааӡахьеит, аҳәынҭқарраҿы зажәа ӷәӷәаӡа изҳәаз. Ахыбра анаалаӡом ҳәа шәыԥхьаӡома? Ҳәарада, ианаалаӡом ахыб. Сара сгәы иаанагоит Аԥсуа ҭҵааратә институт аԥхьа иахьгылаз ахыбра убра еиҭашьақәыргылазар, иҿыцу ргылазар, аҵакы иӷәӷәаны иаиуан. Избан акәзар, ҳаԥсуа ҭҵааратә институт, ишыжәдыруа еиԥш, аибашьраан иблын. Уи иаанагоз уиоуп, хықәкыс ирымаз ақырҭцәа, ҳгәылацәа бзиахәқәа, ҳара ҳҳәынҭқарра зынӡа иҟаӡамкәа, ҳмилаҭ ыҟаӡамкәа раныхроуп. Аԥсуа ҭҵааратә институт иалаблит иахьа ҳаԥхызгьы иаламшәо аматериал иӷәӷәаӡаны, уи абызшәа аганахьала, уи аҭоурыхтә хыҵхырҭақәа рганахьала, уи афольклор, шәа шәазхәыц, даараӡа ихьаауп. Сара еиҳа слахҿыххон, еиҳа агәаҳәара бзиа соуан, иашами? Абри ҟасҵандаз ҳәа. Уи са сызҿу саҟәыҵрым, мамзаргьы сҩызцәа иаанрыжьуам, аха. Аус ахьышәуша аҭыԥ иаҳа иманшәалан иҟалар, иманшәалахар ҳҭахуп, иманшәалахар. Алитература аамҭа заҳкит, бызшәа ҳалацәажәеит, анаукагьы маҷк ҳацрасит. Абри шәхаҭаразтәы зынӡа имаҷны иаҳҳәеит. Сара сдырраҭараҿы, «Лидер» аҿы ауаҩы ихаҭарагьы аасырԥшыр сҭахуп. Дызусҭоу, ихәыцшьа зеиԥшроу, дахьынхо, инапы злаку зҳәаз еиԥш. Шәара шәхаҭагьы анаука, алитература ахь ҭышәҵаауа адагьы ауниверситет аҿгьы, нас, алекциақәа шәрыԥхьоит, уи адагьы ажәеинраалақәа шәыҩуеит, шәеизгамҭагь ҭыҵит, Аԥсны атекаҿы избеит, «Сгәеисра саамҭа» захьӡу. Убри шәалагоит, абас еиԥш иҟоу ацәаҳәақәа рыла срыԥхьоит. Ҿамҩак аӡыхь снахәаргьы, ӡыхь гьамала исҭахуп. Жәала ԥшаахла исзымҳәаргьы, сгәеисра ԥсыцқьала иҭәуп. Иҵегьы исҭахын ахыцқәа аартны ишәҳәарц ишәҭахыз ахшыҩҵак ҳзеиҭашәҳәарц. Ишыжәбаз еиԥш, урҭ ацәаҳәақәа сышәҟәы хәыҷы, ус узҳәозар, шәҟәуп ҳәа узҳәозар, иара епиграфс иамоуп. Иаҳҳәап, ҿамҩак аӡыхь снахәаргьы, ӡыхь гьамала исҭахуп, сара ҵакыс иаманы избо иоуп сара иасҭаз. Ҿамҩак аӡыхь снахәаргьы, ӡыхь гьамала исҭахуп иаанаго иоуп, сара сызҿу, сара сыԥсҭазаара, сара схықәкы, снапы злаку аҿы, ҵаарадырра акәыз, даҽакы акәыз, иҟасҵо ахәыҷы, ҳазшаз исаҭәеишьаз ала, адунеи сахьынӡақәу иҟасҵо ахәыҷы, убри иахьынӡоу ала сазнеины, иаҳҳәап, ԥсыцқьала иҟасҵар сҭахуп, ԥсыцқьала. Ус баша, иаҳҳәап, иҟасҵан, снахысны иҟаҵатәуп ҳәа акәымкәа, хәыҷык гәыбылрак аҵаҵаны, иԥсабаратәу ала, иԥсабаратәым ала, иаҳҳәап, аҟаршы анурхәмаруа, иашами? Уи ара аҟаршгьы ыҟоуп, актиор изырхәмаруагьы дыҟоуп. Ус исҭахым аԥсҭазаара анысра. Исҭахуп, ҳазшаз сишазар, иахьынӡасылшо суаҩны саанхар. Ирацәоуп абзиабара иазку ажәеинраалақәа шәеизгамҭаҿы. Нас уи шәара шәқәыԥшра, шәаамҭа, уи ианаалозар акәхап. Сара санаԥхьоз урҭ ажәеинраалақәа санрыԥхьоз, хәыҷык Анатоли Лагәлаа истиль еиԥшзшәагьы збон, џьара-џьара ишәаҳәон, абзиабара шәазышәаҳәон. Абас еиԥш иҟоу ацәаҳәақәа шәымоуп, иаахтны, иаартны, абзиабара аԥсуаа рҿы ус ҳцәаныррақәа ҳҵәахошәа, ирҵәахошәа, ус иалацәажәоит, иацәыԥхашьошәагьы ушәа. Аха џьара-џьара иҟоуп, даараӡа, даараӡа абас иаартны абзиабара шәахьалацәажәо, урҭҵәҟьа сызцәыргом. Аинтерес роур ҳтелехәаԥшцәа Аԥсны атекаҿы иҟоуп, шәаахәаԥш, шәаԥхьа. Аха абас еиԥш иҟоу акы алскааит. Усҟан баҳәон бара ақәа, сара исыԥхьаӡон бҳәынҵәрақәа. Ари азҵаара сызԥшымызт, аиашазы. Издыруеит. Аха ус Уи провокациак аҳасабала иҟазааит сара сганахьала, избанзар, иарбан ииҩыз абри ҳәа иҭаланы иаԥхьо ҟалар бзиоуп. Сара убас сгәы иаанагоит, ауаҩы дануаҩха, иашами, дызлеибарку зегьы, уи ицәалашәараз, уи даҽакы, иҳәап, сара саартуп аниҳәа, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ари ацәалашәарагьы аартызароуп. Аха иҟоуп аҳәаақәа, иашами, сара ус ҟасҵеит, Анна изыҩын ашәҟәы ианысҵеит, аха самыԥхьаӡацт аӡәгьы иҿы. Мап, сара ҽыԥныҳәак аҳасабала акәӡам изысҳәо, исеилышәкааит ҳәа сгәы иаанагоит, ааи. Азҵаарагьы ибзиоуп иара, уеиҵазырӷәӷәо акоуп. Хәыҷык узырҟаԥшьугьы акоуп иара, аха даара ибзиоуп иара, са исгәаԥхоит. Изаасыртызгьы уи ауп, иара ахаҭа абзиабара ҳгозар, иашами, абри аартымзар, ауаа еиднакылаӡом. Сара убри азҵаарагьы зшәысҭаз, анаҩстәи азҵаарагьы иадҳәалоуп иара. Уи абзиабарагьы, ацәаныррақәагьы, аҭыԥҳаи арԥыси реизыҟазаашьагьы, уажә ҳаамҭазтәи аҭыԥҳацәа срылацәажәозар, шәара ақыҭа шәаласуп, шәабиԥазаҵәуп, ақыҭахь шәхы хоуп, аԥсшьара мшқәа раан, нас аусуратә мшқәа ара шәхыжәгоит аҳҭнықалақь аҿы, аха нас аԥсшьара мшқәа раан ақыҭа рахь шәцоит, шәҭаацәа уа иҟоуп. Иахьынӡаиашоу сыздыруам, аха нас аҿарацәа ус рҳәо саҳахьеит, аҭыԥҳа уажә аҭаацәара далаларц лҭахызар, арԥыск дылгәаԥхозар, уи амашьына имазароуп, уи ақалақь аҿы ауада имазароуп, уи аԥара бзианы ирҳауазароуп, мамзар ҭаацәара далалаӡом ҳәа абри ацәаныррақәа ртәы наҟ инаскьаганы. Анкьа иаҳҳәап, ауаҩы иҵарадырра, ихшыҩ, нас иҟазшьа, иҭеиҭыԥш урҭ иаҳа аԥхьа иргыланы ирбозҭгьы, уажәы уи усҟак ихадароуп ҳәа ирыԥхьаӡаӡом, рҳәеит аҭыԥҳацәа. Иҟалап, џьоук амца ацраҵаны ирҳәозаргьы, аха иҟалап, ус иҟазаргьы, сшәазҵаар сҭахуп. Хаҭа-хаҭала сара сҩызцәа рҿы, сықәлацәа рҿы ус аӡәык-ҩыџьак роуп акәымзар, сара исықәымшәацт абри аҩыза адунеихәаԥшра змоу, иаҳҳәап, сара аԥара, ашьшьара аԥхьа исыргылоит, егьиуеит. Иашами, ҳара аҷкәынцәагьы ҳанцәажәо, ҳара-ҳара ҳабжьара, мамзаргьы аҭыԥҳа, иаҳҳәап, ислахьынҵахо, абри саалыхәаԥшып, егьип, илыхҭну, илыхӡоу, дзықәтәоу ҳәа, уи аҩыза исықәымшәацт. Аха зысҳәо иоуп, иаҳмаҳауеи, зеиԥшла иаҳҳәозар, иҟоуп уи аҩыза аҭагылазаашьа. Аматериалтә ҭагылазаашьа аԥхьа изыргыло, иашами? Аха иабанӡаиашоу уи? Сара сақәшаҳаҭӡам. Иаҳҳәап, аԥара имоуп, амашьына бзиаӡа дақәтәоуп. Иҩызцәа ақәлацәа рҿы пату иқәуп, иаҳҳәап, иара идунеихәаԥшра иақәшәо. Аха убри амацара заҵәык иабанӡаихәо иара, иабанӡаихәо, иаҳҳәап, иҭаацәа дызлагылоу? Сара зегь реиҳа ихадараны исыԥхьаӡоит абри аҭагылазаашьаҿы ауаҩы ицәаҩтә ҟазшьақәа, дызқәтәоу акәӡам. Ус рҳәоит аԥсуаа, уахьадыруа угәаҵәа, уахьазымдыруа уцәеич рҳәеит. Уахьазымдыруа уцәеич иаанаго, уахьазымдыруа, иаҳҳәап, са срыздырӡом ҳәа рацәа машьына бзиаӡак уақәтәаны уцеит, иашами? Џьара схы дсырбап егьип ҳәа. Уа уахьнеиз ус ухәмарт егьит, аха уара угьежьуеит аҩныҟа. Аҩныҟа уаныгьежьлакгьы, уқыҭа, уҭаацәа уара ушыҟаҵәҟьоу рымдыруеи. Инал, 27 шықәса шәхыҵуеит, шьҭа аҭаацәара алалара аамҭагьы шәҭагылоуп ҳәа ҳҳәар ауеит, нас шьҭа уи атема шәара ишәзааигәазароуп. Шәлаԥшуазар акәхап, абри сара дыснаалап, абри са дыснымаалап ҳәа хатә ҩыза лзыҳәаны. Шәара иалышәхуа аҭыԥҳа шәыԥсҭазаара зегьы шәааигәара иҟалараны ишәҭаху. Аҭыԥҳа убри ақыҭеи лареи реизыҟазаашьа зеиԥшроу, иаҳҳәап, ақалақь ҭыԥҳауп, аха нас ақыҭа атәы лзымдыруазар, хымԥада ақыҭа бзиа лбозароума, шәара шәзыҳәан уи ԥҟарак иаҩызоума, избанзар сара издыруеит, шәыбжа ақыҭа иаласуп. Ҳәарада, аригьы зҵаара уадаҩуп, аха сгәанала, Хәыҷык ауп иҳагыз. Аиҿцәажәара ҳшаҿыз афымцалашара дырцәеит, убри азы ҳтелехәаԥшцәа иҟалап асахьа маҷк аҽеиҭанакзар, аха ҳара ҳусура аанаҳкылаӡом, аиҿцәажәара иацаҳҵоит. Ҳахьыҟоугьы амилаҭтә библиотекаҿы ауп. Алашара андырцәо ашәҟәы аԥхьаразы даараӡа иманшәалоуп. Шәыздыруам сҳәаӡом, аха шәхы иашәырхәала, алашара андырцәлак ашәҟәы аашьҭышәхла. Шәҟәы рацәа ыҟоуп амилаҭ библиотекаҿы, арахь шәымҩахыҵыр иаҳагьы еиӷьуп, избанзар ара аҭагылазаашьа бзиа ыҟоуп. Анаҩс сазыхынҳәуеит еиҭах сызҵаара, абри аҭыԥҳаи ақыҭеи реидҳәалашьа, шәара аҭыԥҳа ақыҭа мап ацәылкыр шәара иахышәҳәаауеи? Сара убас сгәыӷуеит, мап ацәызымкуа уаҩы дсыниап ҳәа. Зынӡа, ҳәап, ақыҭа даманшәаламкәа дыҟазаргьы, ус иаартны исҳәозар, ҳаинаалошәа збар, мамзаргьы ла илбар, иашами, сара иахьынӡасылшо саӡгоит, лара илҭахызар, убри ақыҭа аԥсҭазаара ишьҭылкаарц, убри иаҵоу агьама лара, иаҳҳәап, иаалырԥшырц лҭахызар. Сацхырааҩуп. Уи леиԥш иҟоу дулахьынҵахап ҳәа сгәыӷуеит, избанзар ҳара ҳаиҿцәажәара сара агәахәара снаҭоит, абас ҳауа цқьак иаҩызоуп, ҳаибадыррагьы сеигәырӷьоит, ҳаиҿцәажәарагьы сара сзыҳәангьы алҵшәа амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳдырраҭарахь ҳаркәшаанӡа исҭахуп ухатәы жәеинраалак уаҳзаԥхьар, мап ҳцәумкуазар. Абызшәа иазкуп ари ажәеинраала. Иҳәҳәоит аԥеиԥш, иҵәыуоит аразҟы, ихатәы бызшәа иаҳауама заҵкы, аԥшқа дабоит, аԥсшәа ҽаҟьоит, уи иахԥсаауеит, агәаӡӷаҿ ахҵәоит. Агәнаҳа даҵалоит, дзаҵамҵуа ан, зыхшара иразымҳәаз ажәа хаа нан, аԥсшәа дырны атәым иахьзырԥшыз, аԥсуара далызхыз, икыдҵан изшьыз. Аԥеиԥш аҽкыднаҟьоит, иҵәаауеит аразҟы, иан лбызшәа иаҳауама заҵкы? Зан рыцҳа, зусқәа зҳәысқәа рацәоу, уи ииҳәо узеилмырго лҭелоуп дзааӡо. Агәнаҳа даҵалоит, дзаҵымҵуа ан, зыхшара ирмаҳаз аԥсышәала нан, аԥсшәа дырны атәым иахьзырԥшыз, аԥсуара далызхыз, икыдҵан изшьыз. Имҳәарц азы аԥеиԥш, иччарц аразҟы, ихатәы бызшәа иҵароуп аӡҟы. Усҟан агәнаҳа даҵалом ан, лажәра аршкәакәоит лажәа хаа нан. Шәара шәбызшәа абри ашәаҵас улымҳа иҭахәмаруеит. Ус уҳәар улшозар, гәахәарыла сышәзыӡырҩуан, шәбызшәа, ишәҭаху шәбызшәала иԥшӡаны ишәҳәоит, шәажәақәа даараӡа ирацәоуп, шәбызшәа беиоуп. Сара сгәаанагарала шәҿырԥшыгоуп, анаука шәара шәнапы алакуп, алитература ҭышәҵаауеит, ауниверситет аҿы аҿар алекциақәа шәырзаԥхьоит, зегь рыла шәҿырԥшыгоуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Абри абжьааԥны ирҳәо, абри, ишԥасҳәари, абри аҿар анегатив ахьрыдҳәалоу даараӡа ирацәоуп, аҿар аҵара рҭахӡам, аҿар аԥара рҳара рҭахуп, аҿар, сыздырам, анаркотик иазхьаԥшуеит, ма антисоциалтә ҟазшьа змоу ауаҩы ихәаԥшуеит ҳәа, ус зҳәақәогьы ыҟоуп, уигьы нас мзызк амазар акәхап. Аха шәара ишышәҳәо еиԥш, шәара шәеиԥш ихәыцуа ыҟоуп, аҩызцәа шәымами, ишәымами аидеиа, ишәҭахуп, шәыхдырра ҳаракуп, шәмилаҭ хдырра иазшәырҳарц шәаҿуп, уи даараӡа агәахәара унаҭоит, нас аԥеиԥш бзиа ҳамоуп ҳаԥхьаҟагьы ҳәа. убыс еиԥш агәыӷрагьы узцәырҵуеит, сара уи агәыӷра ахаангьы сызцәыӡӡом, сара аоптимистцәа сыруаӡәкуп, аиаша сҳәозар, насгьы анаука шәахьаҿу, аҿар анаука иахьаҿу, уигьы даараӡа абри иҳамоу агәыӷра иаҳагьы иарӷәӷәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Лассы-лассы ателехәаԥшрахьгьы шәцәыргалатәуп, лассы-лассы шәыҽцәажәалатәуп. Избанзар, убыс ҳгәы иаанагоит, ани анаука иаҿу ауаҩы аамҭа имаӡам. Есымша инарҵауланы ак ҭиҵаауеит, егьиуеит, аамҭа имаӡам, арахь ателехәаԥшрахьгьы, ауаа рахьгьы ацәырҵра, Facebook аҿгьы, мамзаргьы асоциалтә даҟьақәа рҿы уажәы-уажәы акы аҩра азыҳәаны имаҷны шәаҳдыруеит, шәыззымдыруагьы даараӡа ирацәаҩуп, аха уеизгьы шәаҳбалароуп, шәыҽцәажәалароуп, ишәҳәогьы ауаа ираҳалароуп, абас еиԥш иҟоу уаҵәы аҵарадырра иаҵагылаша, аинтеллигенциа ирылагылаша, абас еиԥш иҿыцу абиԥара ишрызҳауа дҳарбалароуп. Ҭабуп даараӡа, шәыҽцәажәара даара ихан, еснагь шәманшәалазааит. Ҭабуп ааԥхьара ахьсышәҭаз. Ҭабуп ақәҿиарақәа. Ҭабуп.